Bia kä mal kä Nuɛr Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t bia go̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr kula liŋi kɛ thok nɛɛni ti naath go̱r ɣöö ji̱n bi nyuak bä kɛ ni di kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛr banɛ nyɔk kɛ liɛŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Laŋkɛn. Ca lat ɣöö ci ŋuɛ̈ni wec rɔ duac mac kɛnɛ ji̱ kumɛ dhɔr kua̱r in kɛp Nyirɔl. Ɛ jɛ lɛr banɛ liŋ ɛ nɔmɔ. Ca lat ɣöö ɛn walɛ kɛ jɛn thiaŋ ɣɔaa mɛ kɛ thaa 4 mi te 3 kɛ cäŋ kä 14 kä pay 7 ruɔ̱n 2025 lätni ci ŋuɛ̈ni wec kɛnɛ ji̱ kumɛ rɔ duac mac rɛy rɛɛk kä Laŋkɛn. Kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ mëë kɛn jɔw duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t in la̱tkɛ kä Gatdiaŋ. Gaŋ kɛn la̱a̱t kɛnɛ kuak la̱a̱tni ɛn wi̱ni kɛ ɣöö la̱tkɛ ca̱a̱r. Ɛn walɛ cikɛ ben ci kɛn jac ni dhɔr kua̱r kiɛ commissioner in kɛp Nyirɔl cikɛ ruac kɛ kui̱ yio̱nikiɛn ci ŋuɛ̈ni yio̱w ti ka̱n ka̱m kɛ ɛ kumɛ thiec. Kɛn cikɛ lät kɛ päth kä ka̱n kɛ ka̱m yio̱wkiɛn tin gaŋ kɛn kɛ kuak tin kɔn ti la̱tkɛ ca̱a̱r. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu jɛn cua ŋak nɔm kamdiɛn kɛ kumɛ kiɛ kɛ commissioner. Cuɛ cu cuɔp ni kɛ ɣöö bikɛ mɛc gua̱a̱l gua̱a̱thdan ɛn ruac kɛ thi̱n. Cu kär cu dua̱c mac duŋdɛ ɣöö ca lat ɣöö thilɛ ram mi ca moc kɛ buɔ̱t ɛn wanɔ kui̱nikiɛn da̱ŋ rɛw. Ca lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ wä pɛn kä ciek Nuäärä mi te puɔ̱nydɛ kɛ juey rɛy duël wal, kɛ MSF kiɛ organization in kɔn in diɛɛr kɛ nɛy ti kɔn tin tekɛ jua̱th kiɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Cua ciek ɛmɔ cua jɛ wä jac ɛn wi̱ni. Ɛ jɛn ca guäci kä mɔ ca lat ni ɣöö puɔl ba̱r ɛn ca bɛɛrɛ. Thilɛ riɛk mi di̱i̱t mi te thi̱n. Kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ ca kɛ kuany ɛ ji̱ wec kɛ ɣöö ba nɛy tin la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛnɛ kuak la̱t wä gaŋ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk ti tuɔɔk. Ca lat ɛn ɣöö ci naath rɔ pal piny kɛ ɣöö ci rɛɛc wä thi̱n kä ca kɛn bun da̱ŋ rɛw luek kɛ ɣöö ba nɔmɔ lat kɛ ruac ɛ thil ko̱r. Nɛmɛ jɛ lärdan di yɛn a liŋ kä jɛn Nuäär Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel bi go̱o̱r ɣöö ji̱n bi ka nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Banɛ wä rɛy lär tin kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ kä ɣöö banɛ tin kɔn in tuɔɔk rɛy wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn banɛ kɛ lɛn liŋ. Bia tekɛ mal.